Раз увидишь ты север, не уедешь назад. Что за чудо восходы, что за прелесть закат. И такое порою сияние в ночи. Хочешь, песню запой, хочешь, просто кричи. Да, на севере холодно, трудно здесь жить, но здесь золото люди, умеют дружить. С ними вьюга не вьюга, и темень не тьма. Им не страшен мороз, и пурга не страшна. Видза оланныд, дона гӧсьтъяс. Талун Сизяб сиктса культура керкаӧ ветлысьяс дасьтісны спектакль «Кӧрвидзысьяслӧн олан». Фольклорнӧй коллектив «Ыбса дзоридзьяс» петкӧдлас Изьва районса кӧрвидзысьяслысь важъя праздник Илля лун. Тайӧ праздникыс кӧрдорсаяслы важъя, тӧдчана, ыджыд пас. И сы вӧсна Большеземельскӧй тундраӧ ветлысьяс ёна ыштӧдӧны и пыдди пуктӧны дед-баблысь, ай-мамлысь оланног да традицияяс. Илля луныс сюсьтас вой-войдӧ оз только ордйысьны да песняяс сьывны, но и водзӧ вылӧ видзӧдӧмӧн том женихъяс невестаяслысь ки кутлӧны. Мый вритан, оз сідзкӧ ветлыны, неправильнӧ мунитан. Кыдз кужи, сідз ветлі, жаля, мый лои, водзджык нӧ юр. Вай нӧ асывсянь споритан нин, эн споритӧ. А петавлӧ да уже росӧ кералыштӧ, да и росшаяс колӧ ветлыны кос россӧ ӧктыштны, нянь ковсяс кыкнас пӧжавны. Кос роснасӧ всё-таки няньсӧ кужин жӧ пӧжавнысӧ. Пастухъяс ковсасны шыдыс на бӧр кутӧ. Менам блин вообще кисьтыны, гашкӧ, праздник помас, гашкӧ, токас да уна помас. Мунӧ, тэ олӧ, мунӧ. Вай ышты. Вай мунам, мунам. Тшӧтш Вась дядьӧс горӧдам. Вась дядь, Вась дядь, сійӧ ведь отсалас миян россӧ керавны. Нинӧм, кутшӧм оказия вӧлі миян лои, ті горзанныд. А, рос керон. Рос керон, кутшӧм. А вообще петкӧдла. Вот и янгыл народ. Ачыс. Ура, шуны да. А нӧшта нӧ мый тӧдан? А нӧшта тон ыджыд праздник, Илля лун. Пинясьны да споритны оз позь. Тон Илля лун. Пинясьны да споритны. Ай, отсалӧ керавнысӧ. Вай бӧр бурджык отсасям, менам ӧд ветлыны купайтчыны Мондей ю дорас. Купайтчыны. Тон гожӧмыс помасьӧ. Ӧбедӧ гожӧм, а ӧбед дорас ар. Тон ваыс сэсся кулӧ, а Илля лун бӧрсянь оз позь купайтчыны. Ну вот. Вермас ай на пашкыны. А кутшӧм на кажитас? А, верман кынмыны да висьмыны. Лучше ветлӧ да чалак бурджык карӧ. Арнас кындыгас ставыс ковмас. Вай мунам, чексям, лым корсям да нюшкам кодӧскӧ, чексям. Молодец. Молодец. Видзӧдчӧ, Семӧн! Ой, Петя, давай, куда ты? Эх, сэтчӧ домасянсӧ понъяс кыскалӧны, на, босьт. Юра дядя, кодӧ вердін? Тай дом сьывыс, босьт да пӧвни. Чон дорас тай вӧліс. Чон дорас вӧліс. Ой, бура тэ нин пӧвйӧдлісны нӧ, комиясыс. Войвыв муыс пытыстӧм да помтӧм, лӧсьыд да мича аслас лӧньлуннас. А нӧшта бур да шань да лӧсьыд уджач йӧзлы. Овлӧ, мый ӧти чомйӧ ветлӧны кымынкӧ семья, и пырысь-пыр найӧ ас костаныс кужӧны аддзыны ӧтувъя кыв. Чомса хозяйкаяс ӧтлаын нуӧдӧны чомса удж. Мам Нина Терентьева. Кодкӧ чӧста шыд пуӧ, кодкӧ чӧста кужӧ блин пӧжавны. Чомйӧ ветлысь ань Ольга Семяшкина. Мужичӧйяс переменаын видзӧдӧны кӧр бӧрся, нуӧдӧны чом гӧгӧр удж. Бригадир Анатолий Чупров. Кӧр видзысь Василей Василий Филиппов. Том нывъяс сюся видзӧдӧны ас чой-вок бӧрся. Вока чоя Анастасия и Игнатель Чупровы. Невеста пу Наталья Артеева. Ыджыд сьӧлӧма том нывбабаяс дзоля кагаясӧн быдса ветлӧны тшӧтш кӧдзыд войвылӧ отсасьны асланыс жаль мужичӧйяслы. Любовь Вокуева. Быд гожӧм дед-баб да рӧдвуж дорӧ волӧны вӧлысьса збой челядь. Ярослав, Ярослав Семяшкин. Игорь, Игорь Артеев. Тундра помтӧм да дортӧм. Чомйӧ ветлысь йӧз кутӧны ёрта-ёрт костын бур отношение. Кокни кокӧн мунӧны отсӧг вылӧ, а Ыджыд Ен праздниксӧ ыждӧдыг моз ветлӧны чомйысь чомйӧ гӧститны. Чомйӧ воӧм гӧстьяс. Ольга Чупрова. Александра Чупрова. Гармонист Юрий Рочев. Уна семья костын пырысь-пыр кужӧны донъявны ассьыныс уджнысӧ, ыждӧдны кӧр лыд да водзӧ вылӧ лӧсьӧдны томъяслы югыд туй. Егор Вань, жӧник Александр Артеев. Егор Ваньлӧн бать Владимир Чупров. Спектакль дасьтысь Галина Чупрова.